Croeso i'r sesiwn nesaf, sesiwn ymarfer corff. Ni'n mynd i wneud sesiwn heddi ble ni'n troi sesiwn fit and pimp mewn i gwers ymarfer corff. Felly mae lot o ysgolion a draws Ceredigion yn gyfarwydd ar cysyniad o fit and pimp, a na gyd ni'n mynd i wneud yw adeiladu ar hwnna. Mae 5 gweithgaredd dyn ni'n wneud, bob tro mae redeg yn mynd i fod yn un gweithgaredd oherwydd bod y syniad fit and pimp wedi dod o'r milltir dyddiol. Felly 5 gweithgaredd sydd gyda fi, 45 eiliad i weithio bob tro yn dilyn gyda 15 eiliad o orffwys. A byddwn ni heddi yn mynd i wneud 3 set. So byddwn ni'n mynd rownd pob gweithgaredd 3 gwaith. Offer, wel, mae esgidiau da fi man hyn, jwmperi, sanau, a wedyn mae tawel da fi man hyn, sa chi llestri. Felly, dewch i ni dangos y 5 gweithgaredd. Rhif 1. Leidio a glanio. Cofiwch glanio'n iawn hefyd. Felly brechiau nôl, coesau i plygu, gwthio mlaen, ar y draws. A cerdded nôl. Gweithgaredd 1. Symud mlaen i'r gweithgaredd 2. Mae'n hyn, bawnsio pêl, felly gallai defnyddio pêl droed, a bawnsio, doi llaw, i gadw bêl i fynd a dal. Neu mae pêl bach da fi mae'n hyn, ffindio lle, fi'n gyfarwydd, bawnsio a glanio. Un pwynt i nodi, pob gweithgaredd, os mae gweithgaredd caled sy'n mynd i tynnu'r egni, wedyn ni'n dilyn hwnna gyda gweithgaredd sydd ddim yn cynnwys siwr gymaint o egni. A trydydd un yw traed chwym, fi wedi drefnyddio esgidiau yn hyn, felly defnyddiwch y breichiau hefyd i cyd-fynd. Trad lawr yn pob slot, cerdded nôl, i newid, gallwn ni wneud i'r ochr, a cerdded nôl. Cadw fynd 45 eiliad. Y pedwerydd un, fi wedi defnyddio sanau, a dod i'r sanau lawr ar fel markers ar y llawr. Byddwn ni'n wneud hercian, hopio fan hyn, yn dechrau'r un cyntaf, naid mawr, a stop, a balans, a cyfri 3 eiliad, 1, 2, 3, brechiau nôl, mynd eto, 2, 3, 1, 2, 3, cerdded nôl, newid y coes. A wedyn y 5 gweithgaredd, ni wastad yn cynnwys redeg, os ni'n gwneud y sesiwn tu fewn, redeg ar y sbotyn, os ni'n tu fas, mae'n dibynnu faint o les i gyda ni. 2 jwmper lawr dy fi, a na gyd i'n wneud yn y 45 eiliad, yw redeg, llaw, a cadw fynd. Dyna ni, dyna'r gweithgareddau, cofiwch 3 set. Right, 45 eiliad ar y timer, ni'n barod, bant â ni. Okay, newid, change. Go.
newid. Barod? Ewch. Defnyddio breichiau, use your arms. Jumping, hopping and fast feet. And change. Out. Yeah. Different hopper. Bit i mlynedd. No, yeah. 5, 4, 3, 2, 1. So fi wedi gwneud 2 peth caled. I've done 2 very challenging activities energy-wise. Fi wedi gwneud 2 gweithgaredd eitha trwm o ran egni. Nawr fi'n cael tyma bach o egwyl, tyma bach o anadl nôl man hyn. I'm having a little bit of my air back by here now by doing the bouncing activity. Put my arm around the back. Aeroplane, keep going. Stop. Yeah, 1 to go. In event. Yeah. 4, 3, 2, 1. Bant a ni. Beiliad. Un arall. Da iawn. Iawn, wedi wneud 1 set, 2 i fynd. Okay, 2 to go. We're ready. 45 seconds. 45 beiliad. Bant a ni. Cofiwch newid coes os ydych chi'n hercian. Lot y mwy anodd i fi ar y coes chwith. Cadwch ffyn, good. Stop am yna. Bach o dŵr, 15 eiliad, 15 seconds. Quick drink maybe. Get some air in for me. Pimp, 4, 3, 2, 1.
Rwy'n meddwl y Wi-Fi wedi torri lawr fyna. 15 eiliad. Iawn. Cymryd. 3, 2, 1. Ni'n trial neidio i'r ochr fan hyn. I doi trot dy gilydd. Hynny. Newid. Billy, ti chi'n neud i'r ochr. You can do it sideways or front on, up to you. Lan I ti, okay? 5, 4, 3, 2, 1. Doi gweithgaredd caled I fi, nawr fi ar y pyr. Eto yn anodd. Bownso un llaw, dal y bil 2 o'ch llaw. Pump eiliad ar ôl. Dyna ni. Un gweithgaredd ar ôl hwn. Ia. Sefychwch lan yn syth I tynnu'r anadl mewn i'r ysgyfaint. Stand up straight to pull the air into your lungs, okay? Chest and lungs. 5, 4, 3, 2, 1. Eiliad ar ôl. Cofiwch amrywio popeth amser chi'n gwneud y gweithgareddau hyn I cynllunio o flaen llaw os chi'n mynd I neidio, newid y redeg ac yn y blaen. Remember the plan ahead. If you're thinking of changing things or if you've got new ideas, think about them beforehand so that you can change them then on the second or the third set. Okay, last set, set diwetha. Okay, 5 gweithgaredd I fynd, pawb I gweithio'n galed. Off a ni. Fi di newid hwn man hyn I hercian hopo i'r ochr. Felly, fi di newid y sanau ar y llawr. Fi'n mynd I hopo i'r ochr. Okay, mae fe'n anodd. Okay, so I've increased the difficulty here. I'm hopping to the side. I've changed my socks on the floor to give me a target, and it's still hop and hold. I'm going the other way. Hop, 1, 2, 3. 1, 2, 3. A cerdded nôl. Okay, cadw fynd. Keep going. Last set. Keep going, Willie. And change. 15 eiliad, 15 seconds. Big. Okay, barod. 5, 4, 3, 2, 1. Off on ni.
can. 45 seconds does feel quite long sometimes on these activities. Time to go. 5, 4, 3, 2, 1. For this one here now, I've jumped lengthways, long jumps. I've done sideways. Now I'm going to try and jump high. So fi wedi neidio eitha hir, neidio i'r ochr. Dwi'n mynd i trial neidio lan nawr. So, eto ddim yn beth. A nôl â ni. Uchel, pŵer lan. Os plant bach da chi, gallwch chi jyst neidio dros y rein, eitha aml, neu dod i ffon bach lawr ar y llawr hefyd. Da iawn, pawb i newid. Dŵr arno. Change and get your water on. 2 activities left. 2 ar ôl. 5, 4, 3, 2, 1. Off â ni. Newid, 1 ar ôl. Da iawn chi. Iawn. Pawb i gweithio'n galed e. Yr un ymdrech, same effort for the last one, okay? 5, 4, 3, 2, 1, ewch. Take eiliad ar ôl. Cadw fynd. Un arall. A dyna ni. Cofiwch dilyn ni ar ein sianel YouTube, ni at Ceredigion Active, a i ysgolion hefyd. Os ydych chi ymuno ni ar Microsoft Teams, gallwch chi gweld gyd o'r gweithgareddau hyn, a wedyn lot fawr o syniadau fel i newid y gweithgareddau a datblygu sgiliau plant. Diolch yn fawr.